manier Moris ek Rodrig. Bonswar lafami Lotover. Zordi, mardi 22 avril, ek Lotover so Big Win touzour garanti peye. Minimum 1 milion roupi peye bank sek avek Lotover. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot ki bann ofisie GRA, ofisie de la Police des Jeux ek bann ofisiel Lototech pe siperviz nou tiraz, kom dabitid. Dan 3 mwa, zanvie, fevriye, mars, Lotover fini fer 402 gagnan Big Win. 402 fami finn refer net, vouzot. Alor, pran zot biye an me, dan enn tou ti moman pou ariv nou premie nimero. Nou premie boul, medam e mesie, premie boul, chek bien. Se le nimero 7. O total, Lotover finn pey plis ki 55 milion roupi a so bann zwer. Super, nespa? Deziem boul, se le nimero 21. Plis ki 163 000 gagnan ki Lotover inn met enn sourir dan zot leker dan selman 3 mwa. Trwaziem boul ki ti bizin ena lor zot resi, e se le nimero 5. Eski zordi ou pou parmi bann gagnan? Avek Lotover, enn zafer ki sir, tou gagnan Big Win inn tant zot sans rekta, rekta, san fot. Ala li la, ariv nou katriem boul. Se nimero 25, medam e mesie. Ou deza kone ki si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win partaze avek bann ki ena konbinezon sis bon nimero. E vwala, nou sinkiem boul inn arive, se le nimero 9. Samem nou dir, avek Lotover, pli fasil zwe ek pli fasil gagne. Siziem, avan dernie boul ki pe sorti, se le nimero 6. Eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal si ou vinn milioner, parey kouma nou kamarad vandredi dernie. Alor, bonn sans, nimero 1. E ou ena devan ou tou le set bon nimero 262em tiraz Lotover. Rezilta tiraz mardi 22 avril an ord asandan, nimero 1, 5, 6, 7, 9, 21 ek 25. Nou Big Win peye bank sek te fer ankor 13 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 78 448 roupi. Lotover fer zot refer net. Prosin randevou Lotover pou vandredi 25 avril. Bye bye fami, Manish for Lotover from Lototech Studio. Lotover, nou refer.